Sawa, nĩ shabiki nĩ nakwĩa wenda kũtũma comment syaku nthĩnĩ wa fan page tu ya The Magnetic Radio. Shabiki, make sure kana nĩ wa comment vau na nĩguo navĩtia syonthe. Kwa mashabiki ala mwendee na participate, akina Kelly, akina Lizzy Lizzy, akina Zambia na kuenga kusaro tuzani kwa kethia mũndũ wĩtwa Tushi na mũndũ wĩtwa Mwendo sana na mwengethesya Somba sana na mesi waketwa Mama Nya Mombe. Sasa syonthe maketheke sana na mekala mitamboni ya Ema. Ene una kwa mũndũ ũngĩ wĩtwa Chalo, ũcio twa semi trucker, twa Chalo, twa semi trucker ya blue. Aha, nĩ kwa timu yonthe na mitamboni ya Ema. Na kwa maisha ni momu. Kisinye bwana kikoyonga mane chao. Kisinye bwana kikoyonga mane chao. Nadithie bati ya kwao kila vandu. Kila vandu na vinyelo kila mana. Kikoyo na lea uteswa nĩ leo thingithia ngolu. Kikoyo na lea uteswa nĩ leo thingithia nyo. Kikoyo. Navinye kolya kivalua na nyengolewa. Navinye kolya kivalua na nyengolewa. Ezila kwa indime mbia jaribu kesho. Ezila kwa indime mbia jaribu kesho. Kikolya nĩ kolya ilovi kono kienjelete ngati. Kikolya ilovi kono kienjelete nyongo. Kikolya. Mangoma moto moto, DJ Alvaro. Mathiko va Nyandila, no nyengũmĩw'a. Mathiko va Nyandila, no nyengũmĩw'a. Ndila sya ũmantha mbesa, no nyengũmĩw'a. Ikoyo nĩ kũlya ilovi, kono kiengelete ngati. Nĩ kũlya ilovi, kono kiengimetwe na mũtĩ. Konekie ata nyinduka ilovi iseti kikoyo. Shabiki ndio kuvitha kawathi kaumwa. Nikethukiasya vangi we tumetholi twenda kuka. Tumetholi twenda kuka, ndiye nienda kutheka. Ethia ni uvu katikati, niona ta inyika ikuvitinye ni nyoka. Mwana ũkumangamanga ilovi. Kwanza ndaigua kwathi kuna kumbuka kiatu chakwa chatwikie mikwana kunga liko chaku kikomba. Ilete kaitha ya kikomba na bwitina. Wa JKT. Yawa momoni aũme malika visi. Yawa momoni aũme malika visi. No nyengũmĩw'a. Mathiko va Nyandila, no nyengũmĩw'a. Sawa sawa, nĩ shabiki nĩ nakwĩa wenda kũtũma comment syaku nthĩnĩ wa fan page tu ya The Magnetic Radio. Shabiki, make sure kana nĩ wa comment vau na nĩguo navĩtia syonthe. Kwa mashabiki ala mwendee na participate, akina Kelly, akina Lizzy Lizzy, akina Zambia na kuenga kusaro tuzani kwa kethia mũndũ wĩtwa Tushi na mũndũ wĩtwa Mwendo sana na mwengethesya Somba sana na mesi waketwa Mama Nya Mombe. Sasa syonthe maketheke sana na mekala mitamboni ya Ema. Ene una kwa mũndũ ũngĩ wĩtwa Chalo, ũcio twa semi trucker, twa Chalo, twa semi trucker ya blue. Aha, nĩ kwa timu yonthe na mitamboni ya Ema. Na kwa maisha ni momu. Kisinye bwana kikoyonga mane chao. Kisinye bwana kikoyonga mane chao. Nadithie bati ya kwao kila vandu. Kila vandu.